Нӕ рухс фидӕныл нын хорзырдӕм чи ахады, уыцы адӕмы хсӕн стыр бынат ахсы ахуыргӕнӕг дӕр. Адӕймаджы цардмӕ цы ӕвӕрӕн бахӕссы, уымӕн аккаг аргъ скӕнын зын у. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм скъолайы химийы ахуыргӕнӕг Хуасдзауты Фатимӕ. 40 азы дӕргъы сывӕллӕттӕм хиц кӕны ахсджиагдӕр зонӕдтӕй иумӕ. Цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл никуы фӕфӕсмон кодта. Абон дӕр йӕ цард ӕнӕ скъолайы уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Йӕ хуыздӕр хӕрзиуӕгыл та нымайы йӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ахуырадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы адӕймагимӕ фембӕлд Дзодзойты Фатимӕ. Мы смотрим, что у нас за процесс такой протекает, что мы с вами видим. Химион буаргъӕдтӕн цавӕр миниуджытӕ ис ӕмӕ кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц се скондмӕ гӕсгӕ, уымӕй уӕлдай химион бастдзинады руаджы сӕ мидӕг цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы, уый ацы скъоладзаутӕ иуылдӕр хорз зонынц. Химион фӕзындтӕ иртасын ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты наукӕйы ног ӕмӕ ног къӕпхӕнтӕм схизын кӕнын у Хуасдзауты Фатимӕйӕн йӕ сӕйраг нысан. Адӕймаг бацӕруй уӕхӕн дуйней, ма зонун гъӕуй, цӕмӕй конд ӕй дуйней, чи сосӕгдзийнӕдтӕ си ес, уой туххӕн ӕма хими ӕй баст царди хӕццӕ. Мӕхе уой сувӕллӕнттӕн ӕрлӕдӕрун кӕнун гъӕуй алкӕддӕр. Фатимӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ йӕхи ӕндӕр дӕсныйады уынгӕ дӕр нӕ кодта. Ӕвдӕм къласы та бауарзта хими. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ацы зын, фӕлӕ цымыдисаг предмет бауарзын кодта йӕ ахуыргӕнӕг. Уӕд йӕхицӕн загъта, ӕрмӕст ацы зонадимӕ баст кӕй уыдзӕн йӕ фидӕны дӕсныйад. Бацыди ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Йӕ профессионалон фӕндаг Хуасдзауты Фатимӕ райдыдта Лескены скъолайы. Уӕди дзамани, советон дзамани ӕрвистонцӕ диплом ку райстайсӕ, уӕд ӕрвистонцӕ ӕндӕр рауӕнтӕмӕ. Мӕхе уоми райдӕдта ма значит, ахургӕнӕги куст, ма си дууӕ анзи бакустон, уой фӕсте кустон Чиколай скъолай дӕр, Ӕхсӕрисӕри скъолай дӕр, удта Шекери гъӕуи скъолай дӕр. Ӕртин анзи ба фӕккустон мӕ уарзон фиццаг скъолай, кӕци каст фӕдтӕн. Хуасдзауты Фатимӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ бирӕ скъоладзауты сцымыдис кодта химимӕ. Йӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕ сӕхицӕн равзӕрстой ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ныртӕккӕ Фатимӕ кусы Дзӕуджыхъӕуы стӕсӕм скъолайы. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй урокмӕ цӕугӕйӕ кӕддӕриддӕр фӕзонынц, химион баиугӕндты фӕрцы та сӕм ног ахсджиаг иртасӕнтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Химийы предмет ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр фӕфӕнды нӕ уроктӕм цӕуын, уымӕн ӕмӕ ам цыдӕр ногдзинӕдтӕ базонӕм. Фатимӕ Рамазанӕн нын бӕрӕг у, йӕ предмет кӕй уарзы, уый ӕмӕ нӕ цымыдис кӕй кӕны ӕмӕ йын уайы. Хуасдзауты Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕджы куысты сӕйрагдӕр у скъоладзаутимӕ иумӕ ногдзинӕдтыл ахуыр кӕнын, рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ӕнӕмӕнг хъӕуы ахуырдзауты уарзын хи хъӕбулты хуызӕн. Сывӕллӕттимӕ хъуамӕ зӕрдӕхӕлар уай, зӕгъы Фатимӕ. Ахуыргӕнӕджы куыст куы нӕ уарзай, уӕд та скъолайы иувӕрсты цӕуын хъӕуы. Есохан ахургӕнгутӕ ма син ахургӕнӕги дӕсниадӕ лӕвӕрд фӕууй Хуцауӕй. Скъолай къӕсӕрӕй ку бахезунцӕ, уӕд фӕстӕмӕ нӕбал рацӕунцӕ, кӕд хъӕбӕр зин кустӕй, уӕддӕр сувӕллӕнтти ку нӕ уарзай, уонӕн дӕ зӕрдӕ ку нӕ зӕгъа, хуарздзийнадӕ, уони цӕститӕ ку нӕ инай, уӕд скъолай уотемӕй косӕн нӕййес, никкидӕр ба ма мах предмет куд уӕззау предметтӕй уотемӕй. Дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайа, уый хъуамӕ кӕнай, зӕгъы Фатимӕ. Ныр ахуыргӕнӕгӕй кусы 40 азы бӕрц. У Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады къабазы кадджын кусӕг. Цалынмӕ кӕстӕрты цур ахӕм хистӕртӕ уа, уӕдмӕ та сын царды фӕрӕдийынӕй тӕссаг нӕу. Уыдон фӕсивӕдӕн сты дӕнцӕг. Ӕмӕ йӕ чи зоны, мыййаг, кӕд абон Хуасдзауты Фатимӕйы ахуыргӕнинӕгты хсӕн ис суинаг академиктӕ, фидӕны Менделеевтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.